El actor coreano Park Ji-won falleció a la edad de 31 años, 32 en edad coreana, debido al cáncer de estómago que le fue detectado en el 2019. A pesar de haber luchado desde el año pasado contra el cáncer, la enfermedad venció al actor del dorama Chicago Type Writer el pasado 11 de mayo, según lo informó su familia. El mundo del K-drama atraviesa un momento difícil, debido a la lamentable pérdida del actor Park Ji-won. La familia dio a conocer la noticia a través de un comunicado publicado en sus redes sociales. Amigos también confirmaron la noticia por medio de sus publicaciones, donde le dan el último adiós al actor. Desde el 2019, Park Ji-won fue diagnosticado con cáncer del estómago, por lo que se mantuvo bajo tratamiento para combatir dicha enfermedad. Sin embargo, perdió la batalla y murió muy joven y con una carrera prometedora. El actor se dedicaba a modelar, pero tuvo su oportunidad actoral con el dorama Chicago Type Writer, una historia donde un reconocido autor tiene un bloqueo y necesita la ayuda de un escritor anónimo. Su hermano fue el encargado de agradecer las condolencias y mensajes de sus amigos y fans. A través de una publicación de Instagram, compartió los arreglos florales recibidos en su nombre durante el funeral, el cual se llevó a cabo de manera privada y solo con sus conocidos más cercanos. En las redes sociales, algunos fans han compartido mensajes de despedida para Park Ji-won. Sin duda alguna es una gran pérdida, y más cuando era un joven con ganas de vivir, algo que contrarresta la mayoría de las muertes en el K-pop o K-drama han sido por suicidio. Sin duda alguna es algo muy triste. Esperemos que Park Ji-won haya encontrado la tranquilidad que su alma necesitaba.